Tuni lungdam bawl thugen ding pen nung in ah Shirley in hong pai lai in ah Mary hong gen ahih man, tuni Joseph gen ni in ah, Silent Joseph, Holy Night kong ci a, a dai Joseph, a siangtho galhangpa ci in ah thulu kong pia a, Holy Night, zan siangtho hi lo in ah galhang siangtho, KNIGHT night pen tanglai in ah kumpite in, ahih kei leh mihaute in, tulai assassin i cih bang in ah mi that siam ding in ah a khenkhiat uh, galhang phadeuhte pen knight na kici in ah, amau a lom khawng in om khawm zel, castle khawng nei khawm in ah, tua bang a om hi a, van thupi khawng, gam khat le gam khat suai khawng, ahih kei leh kumpi lukhu khawng a kipuaksak ding uh ciang, galkap ngeinate zong muang lo in ah, a knight te uh, a galkap muan phadeuhte uh na puasak zel in ah, tua bang in ah Joseph pen Pasian a dingin galkap muanhuai ahihna tutung lungdam bawl a sut khawm in, ei zong tua mah bang in ah Pasian a dingin ah galhang hi thei leng cih lunggulhna tawh sut khawm leng ci nuam i hih man in ah, tua lampang na lungsim uh na na omsak ding uh kingen nuam hang. Den a i gente pen hi dante hi in ah, kumpi khat le khat kikal ah van manpha phadeuhte a puak ding uh ciang hihte na zang uh maw. Martin Luther pen in ah nitum gam pawlpi puahphat nang neih ciang, Rome pan le Diet of Worms pan in ah Martin Luther pen upna paikhial hi ta i ciang, a utut in thah theih hi cih thukhun hong om ciang in ah, hihte hon khat kikepna ah a lawm mihaupa hihte a nei khat in ah, tuate lak a sel sim ahi ve, hihte bang a nungta ding a kum khat sung. Tua pan aman German Lai Siangtho khawng hong bawl hi in ah Martin Luther in ah, Joseph pen hih mit tawh, galhang mit tawh tutung lungdam bawl ah en khawm leng ut hang in ah, Cross Vision Church ah i lungdam bawl sermon-te na ngaihsut uh leh, lungdam bawl ah a lungdam lote cih khawng zong gen hi ve. Herod-te ahi zongin ah maw, mi lungdam ding ci a pawi a bawl laitak amau na lungdam het lo. Tuni zong a lungdam het lo in hong kuan bangzah na om uh diam maw? Zan nitak ka gen na mangngilh kei uh leh, lungdam bawl le kum thak kuan ciang Australia innkuan kitawng pen thum lak a khat hi hamtang hi ci e. Innkuan kisia pen. Tua dawimangpa'n i lungdam ding deih het lo ahih man, lungdam ding i cih ni tata bang kisia nuam se hi ve. Lungdam bawl zang ding a kuan ding tata khawng mawtaw sungah muk tuk meumau a tu meumau thei e. Tun zong pawlkhat hong nui mel lo na hi ciang uh a tua ci na hi uh tam a ci pianpian ka hi ve. Dawimangpa kizosaksa hong kuan na hi uh hiam maw? Ahih kei leh zan ni zan hakna gim lo khin ta i hi hiam maw? Thum lak a khat ta ci mawk e, a thu um tawh thu um lo tawh holiday season ah in ah, ahi zong a lungdam bawl a lungdam lo mite cih zong hih pawlpi ah i gen khin ta a. Tua lo in a lungdam bawl ah a hampha pen mite, tuucingte pen nidangin na na kisimmawh mahmah. David hun lai nangawnin zong David pen a unau a, a pa maipha ngah lo pen, maipha ngah teng galkap a kuan in ah, amah maipha ngah lo pen ahih man tuucing dingin kizangin, ahi zongin aman a tuucinna Pasian tawh kithuah, a nasepna munah Pasian tawh kithuah ahih man, Topa pen tuu bangin kei hong cingpa ci-in hong phuah ciang tuucingte pen en kithupi muh pongmawk. Ahi zongin a Topa Jesu te hun lai-in tuucingte in Bethlehem ah tuucingte in ah amau biakpiak nading a gan kigo amau cin hi napi, Jerusalem ah amau nin lua kihhuai lua ahih man lutkhuan nei lo leuleu uh ahi ve biakinnpi huangah. Tua ahih man tuucingte status, tuucingte dinmun, Pasian in vang pia a dom toh kik, a lap toh kik pen nung in ah gen khin hi hang. Tutung petpet ciang Joseph lungdam bawlte a kimanghilh mun mahmah. Den in ah a nu Lian Sen la phuah i sa, a tunu Mary kici in ah, tua lo la dang khempeuh zong ngai leng, Mary vai vive, Mary did you know, Mary na thei hiam, tua na gil sungah na puak pen cih bang om in ah, Joseph na thei hiam, na zi ta pen, na huthut na kepkep pen cih bang la om lo ei ve maw? Joseph did you know cih khong kiphuak lo. Ba le hua, Mary la i lampih zel pen bang a le? Mary's boy child maw? Joseph boy child cih bang om lo ei ve maw? Joseph boy child cih a lam lulu om lo ei ve maw le? A Joseph pen kimanghilh. Ahi zongin a tutung Joseph ngaihsun khawm leng ci nuam hang in ah, Johnny Cash kici America te la siam mahmah, baritone singer minthang mahmah hi in ah, a awpi buahbuah khat hi in ah. Aman Christianity is not for sissies na ci ei. A numeite a ci tuan sese hi lo in ah, Pasal napi numei vaite pen a tangpi in ah CC kici in ah. No le no kithei mai ni uh teh ci ni. Pasal napi a phunphun. Ahi susukte pawl pen CC kici ve mi kangpau ah. Mizote in tuai lua cihte maw. Johnny Cash in pen, Christianity is not for, ka gelhkhelh uh hi ei, Christianity is not for sissies a ci ei ve. A quote ka lakkhiat hi in cin, ka lakkhiat hi in cin. Aman a gen nopna, Christian biakna pen, Jesu i sunga om Jesu pen dawimangpa'n that nuam ahih man. Kha Siangtho i sung pan kangsak nuam ahih man. Galhang bangah a kikem ding na hih kei buang leh. Mi lungsim hi themthum. Mi lungsim tuai, mi lungsim numei vaite a ding hi lo hi, ci mawk ei ve. Cihnopna femininity nei kei un a ci hi lo in ah, a cihnopna bel telsiam mai hang mate. Galhang mentality, warrior mentality. Mawhna ka kizawhsak leh, dawimangpa ka kizawhsak leh, ka innkuan sia ding ahih man, Pasian maipha ngah lo ding ka hih man, ka nuntakna nuam lo ding ahih man ci-a lungsim galhang a nei lote a dingin ah Khristian biakna pen neih zawh ding hi lo hi ci mawk ei ve man. Tua hi ciah tua bang lungsim a nei mahmah, a khauh mahmah Joseph en khawm ding hi hang ei. I sim khawm dia na muh tek uh leh hih Lai Siangtho bup ah Pasian in mang tawh mi 21 vei kum 5000 sungin na hopih hi. Kum 5000 ding ei tua zong. Piancil a kigelh pan Thuciam Thak a kizawh dong sung kum 5000 ding danin tuat leng, tua bup sungah mang tawh Pasian in ah mi a hopih pen 21 bek na om e. 21 vei bek. En mang khempeuh khong Pasian kiang pan sa zel ei ve maw? Ang kum 5000 sung Lai Siangtho kigelh sunga 21 vei bek mang tawh hopih e. Zing na thawh sima na mang khempeuh Pasian kiang pan na sak pahpah khak leh dawimangpa kiang pan hi zong hi khin khol lo. Mang tawh kisai a siamten bang gen uh hiam cih leh, mailam a ding na limtak gel khol lo a, lunghimawh hau nam na hih leh, na mang a hong kidelhdelh ding hi, nang taitai ding hi teh ci e. Kua teng tunai mang a taitai? Lang kiman lian lo, lang kiman ding kuan? Ahih kei leh, ka mailam bing lua ci nam, cih lungsim na neih leh, na mang a pen khan khat khawng a nam din, mun khat a om din, awkcip, pusuak thei lo ci khawng om thei maw? Lunghimawh hau nam na hih leh, kawl pan khawng a kia tautau in a tawn a tun ma khang lo ci. Tua bang mang nei na om ngei uh hia? Kawl a kia tautau a, ahih kei mun inn tung pan khawng kia tautau a, a nuai na tuk ding cia khang lo lian teng khut nung lik pak uh dia pina tawh. A man khang ei teng kei bek maw? Ok. Mang tawh 21 vei bek kum 5000 sunga Lai Siangtho ah Topan na hopih. Ahi zongin ah tua teng lakah li vei sinsen Joseph mang tawh na na hopih ei ve. Toh. Pasian in ah. Matthai a lian 1 a neu 20 hi ta leh, Matthai a lian 2 a neu 13, Matthai a lian 2 a neu 19 pan 20, Matthai a lian 2 a neu 22na ah Pasian in ah Joseph mang tawh li vei na na hopih hi. Mang neipa hong pai cih Dr. Zem Pau Pu in a sermon khat a gen ngei a, khangnote in ah dreams kician na neih kei uh leh, listen to that sermon, tua sermon na ngai le uh cin. Joseph, Thuciam Lui a Joseph pen a mang a ute kiang gen ding a hong pai ciang, a ute in na nuihsan in ah, mang neipa hong pai khat vei ciang kumpi ding dream a neih lam a gen ciang, a ute in a simmawhna mocking a, mang neipa hong pai ci a simmawh pen khat vei ciang amah Egypt kumpi hong suak ei ve maw? Na dream pen tu laitak na sun mang pen mi in hong simmawh mai thei. Ahi hang Pasian kiang pan ahih nak leh tangtung ding ahih man maw? A sanggamte in mang neipa hong pai ci a simmawh. Tua sermon Sia Zem Pau Pu a khangnote in na ngai le uh cin, lawhcin a utte in na ngai le uh cin, nakpi takin hong huh ding hi. Mang neih kik ding zong nakpi takin hong huh ding. Ahi zongin ah tua lampang mang hi lo in ah tu tungah i gen pen, i gen sawm pen, Joseph li vei tak Pasian in na na hopih hi. A mang tawh. Ahi zongin ah Joseph a pen a mawk hopih hi lo in ah, na telsiam ding un ah, Mary hong gai ci a theih ciang, Pasian thu tawh kituak a hih nu pen bang dan a thu khensat ding ka le. Na telsiam ding un, Joseph in a hih theih pen amau betrothed, engage a neih uh ciang Judahte pen ei a dan hi tilthial lo. Ei bel zu thawl piak khong zong kikhen thei, zungbuh kibulhsak khin khong zong kikhen thei. Amau bel Zuthawl a kipiak khit uh cianga kum khat kingakin a kiteng uh in, zuthawl kipiak zong biakinn ah mipi mai-ah kipia uh hi inah, nu le pa lupkhop banga lumkhawm nai lo, inn khatah omkhawm lo bek hi inah, midang tawh angkawm kha le uh pen angkawm takpi a, a pasal lo a zi lo tawh lumkhawm a kingaihsun in den lup theih ahi ve Judah te ngeina. Tua hi cianga Mary pen na gai mawk ahih man deng lumsak ding ka diam? Ahih kei leh khua sungah kaikhia ding ka diam? Ahih kei leh thuciam lui ah zong a hih theih pen gamdai taka biakna makaite le khuasung makaite hopih dingin, hih nu citak lo ahih man, kei mi citak ka hih man, lamai zumsak nuam kei ing inah, gamdai takin khen nuam ing ci-a a zuthawl pia kik ding. Tua bang ci hih ding ci-a a lungngaih laitak, Pasian kammal tawh kituak a lungngaih laitaka Pasian in hopih ci ei ve Lai Siangtho ah. Maw? I ut ut i ngaihsut laitaka Pasian mang ong pia hi lo inah, amah thu tawh kituakin bangci nuntaka, hih ka thu haksa pen bangci khensat ding ka hiam i cih laitaka Pasian mang ong pia ding ei ve. Pasian in bangci na gel tam cih zong ngaihsun man lo a, a bing phut pawl i hih leh maw, bing phut. A bing phut pawl i hih leh bel, na lawhcing ciang bel lawhcing kha mah ni te, na lawhsap ciang zong nakpi taka lawhsam ding na hi ve, na bing phut leh. Bang phukha bang ding na hi ve, Pasian na dot kei leh. Lawhcing kha lak thei maw, ahi hang bang phukha bang thei. Ang Joseph pen, ngah no dingin Joseph ding kituat diu. Zuthawl kipia hi ta. Kikem siangtho sinsen. I lawm ngaih nu na gai pengpang mawk. Lai Siangtho siamte na gen dan, Mary na gai cil a hilh pah loin Elizabeth kiangah va hawh masa, kha thum hong pai kik khit ciang Joseph in a thei pan hi kici lai ve. Kha thum a gil a dawk pian ta dia. Nute, a sel thei lai dia, dawk pian ta dia. Dawk pian ta, dawk nai lo. Nu tektek zong kituak kei ve hon. Pawlkhat a dawk ta, pawlkhat a dawk nai lo hi inteh. Ko a dana an haite a dawk ta. No a dana a lualuate a dawk nai lo. Ci mai ni ei maw? Tua danin khensat mai ni ei. Kha thum khit ciang a theih bang hileh a nat ding dan maw? Kha Siangtho in gai cih lah za ngei peuhmah lo ding i cianga. No dingin kituat diu, kingaihsun diu. Baih lo ding hi ei. Amau hoh, Judahte hoh. Veng le pam ci kinai taka tengkhawm hi lai maw? Pawi khat peuhpeuh om le kihawh luailuaite ei hi, mikang gam dan hi lo. Kei kei a om om ding, no no a om om ding a cite hi lo. Khuasung khempeuh a pai le uh cin, lampi kiangah tuten zong tuate le tuate, tuate a pu a pate, tua teng pan, tua teng pan, tua teng pan hi na, tua ci ve, kau nei hi zen ei, ci dong ang gensia thei ding namte uh ei ve. Nak ten khop lua uh ei cianga. In other words, ei mi tawh kibang. Gen dan dangin gen leng ei mi tawh kibang. Pawlkhat bang pen a khuak uh hoih ka sak dan, mi khang thu teng thei uh hi vio. Lot ngah sinsen mai uh, tua dan a gifted ngiat om hi in cin. Tua hi cianga Mary gai ci bang kitheih ciang Joseph a paina khempeuh ah, na za uh hia tua thu, na za uh hia, na za uh hia cih hi den ding e. Baih hiau lo ding. Tua bang a om laitak, Topa nang deihna bang tawh bang cia hih kalsuan ding cia Pasian a dot lai, a lungngaih laitak mangman. Na tuah khat peuhpeuh a baih in a haksa zongin ah, Pasian deihna bang om dinga le ci leucin Topa nong hopih pelmawh ding hi maw? A mang tektek ci keng, ahi zongin nong hopih ding hi. Amah dong peuh lecin amah nong hopih ding hi. Tua hi ciang Joseph tung pan i sin theih ding khatna, Joseph pen righteous and kind ung ci vawle, righteous and kind ung ci pak vawle. Righteous and kind. Joseph pen thuman a nunnem hi. Matthai a lian 1 a neu 9na simkhawm ni. A lawmpa Joseph pen a manin a gamtat nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuamah theih loin maksim dingin a ngaihsun hi. Joseph pen a manin a gamta nuam a cihna KJV ah sim leng, "Then Joseph her husband, being a just man," ci e maw? Mi thutang, mi thuman, Greek pau in ah dikaios, righteous, just, thutang, zuau tawh nungta nuam lo. Pasian thukham lo tawh kituak lo tawh nungta nuam lo. La thuman. Ahi hanga lah mi lungnem, mi lungduai, thuhoih deih mi ahih mana mipi laka kaikhia a, Stoning of Soraya ci dan deuh khat om hia le, movie na en kha ngei uh hia? Jenny en kha ngei maw? Na en kha ngei uh e nute. Muslim numei khat a pasal in ang hong kawmsan hi ci a thutakpi. Iraq maw koitak maw thei keng, ngawh ahi cianga a pasal in mipi laka kaikhia inah a lu bek dawk a lei a phum un suang tawh deng lu, a tate nangawn in hong pai in hong deng uh ahi ve. Tua dan ahi ve nidanga ngeina uh pen. Mary zong tua dan a den lup thei ahi ve. Ngeina dan taka. Joseph in tua ding phal lo. Thusia deih lo. Nunnem, thuhoih deih. Amah ngaihsutna a ang kawmsan hi ciang ngaihsun. Tua nangawn hehna tawh thuk nuam lo. Bang danin ka kiphakhen theih uh tam cih ngaihsun lai zen hi ve aw. Hih pen leitungah hih bang mi tawm mahmah hi aw. Tua hang zong Pasian in ah a tapa leitungah nungak siangtho sung pan hong suahsak a, a pa dingin ah Joseph a leitung pa dingin teel ai tam ka cih pen. Lungnem mahmah, lungduai mahmah le thuman mahmah thuah mawk hi ve aw. Ka gengensa hi, tampi takin na theihsa uh. Thuman mite lungduai lo lo hi ei. Thutang mite. Mi lungduaite na thuman lo khol lo uh ei. Na thutang lo khol lo uh. A tangpi thu in a maw. A yang thutang mahmah, thuman mahmah, zuauphuak ngei lo, discipline nei mahmah, ki-uk zo mahmah, habits hoih nei mahmah, ahi hang a la kind mahmah, lungduai mahmah, nunnem mahmah cih pen leitungah khangnote, nungakte phadiak, tua bang na pasal na mu uh leh, marry them, they're good men. Tenpih ziau vo. No tu le no hel vo. Tua bang pasal muh ding hamsa inteh. Pasian phawk ding, thuman ding, kikem siangtho nuam ding, kei ka zia ding bek kikem ding hing, Pasian hong piak ding pen bek a ngak ding hing cia kikem a. Ai ke nungak zong maw. Beyonce la pen a, a ban na khoih nop leh, put the ring on it a cih dan a maw. A dang teng khoih lo ding, ka khut na uh le len in, ka biang na uh le nam in, a dang teng khoih lo ding, na khoih nop leh zungbuh, biakinn ah hong bulhsak in. Ci na gen ngam thei uh pasal, mi thuman, mi citak, la a lungduai mahmah nei kha leu cin, mi hampha hi ding na hi ve vua. Na neih khial uh leh leitungah hell tuak ding pasal na neih khial uh leh, zi na neih khial uh leh, na neih hoih uh leh leitungah vantung tuak ding na hi ve vua. Joseph dante deihhuai hi ei khangnote. Maw le, nute na ci uh hia? Na makpa dingte uh thuman, citak, nasep hahkat le lungduai mahmah hong thuah le uh, Pasian hong phawk le uh, tua zah val om lopi mawte. Na mo dingte uh zong tua ci le maw, lumlum puatpuat an zong huan ngei lo. Ahi hang la lungduai mahmah bilbel. Tua bel om thei. Nasep kizen saisai ahi hang, hanghang mai a pasal khong ci lala zel ci zong om thei. Ang tua hi lo ding, nasep la kizan saisai mahmah. A nik singteng tua kipeisa sai la heh thei ngiat lo. Mi gensiatpih sawm leng zong, nu, tua lamte gen kei ni, thu ngetsak ni hong ci ding mo khong. A teek nun simtak kik cih sim, ka monu zong mi gensiatpih thei kei. Mo nei khial lua ing ci, bang hang maw ci leh, mi ka gensiatpih sawm a hong kum nuam lo. Joseph a pen maw, thuman mahmah le lungduai hithiat thuah. Tua bang ahi zo kimtek dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua bang i om ngeingei leh Joseph banga Pasian maipha ngah ding hi ve. Leitunga Pasian in mihing tunga tavuan a piak theih a lian penpen Joseph pia hi ei. Jesu, naungek Jesu le a nu Mary kep ding tavuan pia mawk hi ve aw. Tavuan lian penpen hi lo maw tua? Lano tung pan kiasak leh Mary nausia si, en honpa nei lo. Tulai dana mawtaw sungah tuang hi lopi maw mau. La tawh a pai ding uh, khe tawh suang lom teng lakah Israel na thei uh hi ven. I pai lai-a Pa Kim Pu bang Israel leivui le suang lom lakah a coat suit tawh. Leivui le suanglom lakah pai ding uh a, ka tai a cih peuhmah lah kizut lo ding a. Haksat veve ding dan. Gai hi lai maw le, nau suak ding hi ta. A kingeksak nam bang ahih leh Mary, pasal a ding gimhuai takin teh, lano tungah tu ding. Na, ci zel ding. Tua teng khempeuh a tavuan zo ding a Pasian in Joseph muang hi zen ve aw. Pate, na zi le na tate tavuan zo dingin Topa nong muang tam? Khangnote, what about your life? Nang nuntakna e. Nang nuntakna beek a kem zo dingin Pasian nong muang tam maw? Pasian nong muan le maw, tavuan lian hong pia dingin, na tavuan a let tektek le na thupha hong tam tektek ding hi. Hang ei, hong kizat ding khawng ut, tavuan lian khawng deih. Ahi hanga lah, Pasian piak tak hong sa het lo, zat tak hong sa het lo ci om thei hi ve. Mihing pen Pasian maipha a ngahte, Pasian a ut le a laptoh hi na. Nang bangzah tan na haza zonga a lamto ding pan lamto le lamto hi na. Nang entitled, kei ding hing, kei ding hing na ci phial zonga Pasian laptoh tak hong sa kei leng lamto lo ding hi lele, a lamdang mahmah pen leitung pen maw. Tua ahih man Topan tavuan lian tawh hong muang ngam de aw ei. Hong muang ngam tam? Tutung lungdam bawl kidot kul hi ei. Pasian in bang responsibility teng tawh hong muang ngam tam? Ban a pai ni mawte. Zan ni i zan hah tawh pawlkhat in tunglam khawng ngetsan ta nai ciang khami luaute thu ngetsan teng tawh. Ok. A ban a nihna dingin ah gamdai takin Pasian thu mang. Ok. Dotna khat hong dawng ning ei. Zan i tak dan a bel letsong om nawn lo. Tungpi le Zeni in ah muamkhum na neih lai uh le na hawm un la. Joseph Lai Siangtho sungah bangzah vei pau a leh? Joseph Lai Siangtho sungah bangzah vei pau? Hi lamte, Joseph Lai Siangtho sungah bangzah vei pau? A pau zah kithei lo. Dawng siam e, i la hi lo, hi la hi lo. Khangnote, how many times did Joseph speak in the Bible? Joseph bangzah vei pau? Lai Siangtho bup ah, in the whole Bible. A mel uh hoih mahmah in hong bright keu le bel maw i khangno teng. Mel hoih pheupheu in a pilkhol kei ve uh hong kicihsak mawk dingin a. Hong smart mahmah uh kul e ve khangnote, a mel uh bel man khin. A khuak uh behlap lai ding. Ok. Bang e, a zi tawh bek kiho e. Kizi nei saksa e, Steven Muanpi uh zong. Any answer khangnote? Joseph bangzah vei pau a Lai Siangtho sungah? Nu le pate na pilvan keu le maw? Thugen a ka zin kawikawi na tia. Live khong nung khauh ciang, na khangno uh la pawlsa numeite mel hoih thei luang kici mun in pian in a ken ka lawm mi hoih ka sak teng na tate uh na tah lel ding kai maw, na pilvan keu le. Joseph bangzah vei pau a leh? Sianu nang na dawng kei ve bang a leh, nang projector bawl na hih mana. Joseph khat vei zong pau lo hi ei Lai Siangtho sungah. Pau vet lo. Ahi hang lah a hih ding teng zo maw le. Mary tavuan la va phunsan kei, amah tavuan hi lo ai cianga. Ang amah tavuan kipia teng bel zawh cih taka zo ei ve. Na zi dingin la o, la. Bethlehem a pai o, pai. Egypt a tai o, tai. Pai kik ta o, pai kik. Khat vei zong pau lo, ahi hang thuman cih taka thumang. Ei ve Joseph pen. Na kiang ua tek na len un la. Mai kum pen Joseph sun ta ni ei. Ci na kici pak di vo le. Kum khat i kisinek dei pawlpi bup in ah Joseph copy ding. Khat vei zong tu kum peuhmah phun lo ding. Ahi hang la kei tavuan hong kipia peuhmah zawh cih taka zo ding. Na kilen leuleu la, na ngap hiam? Na kici bawl e. Quietly obedient to God. Matthai lian 1 a neu 24na, Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi, ci e maw? Aw zong ci lo, i zong ci lo, a kisawl pen sem hi lel. Tua hanga silent night, galhang a pau lo pa kong cihna tua hang ahi ve. Pau vet lo napi-in Joseph om kei le thuciam thak bup om lo ding zah a manpha zen hi ve aw. Cross Vision Church ah pau ngei het lo napi-in amah om kei le Cross Vision Church lamdang zo inteh cih theih ding senin Topan na vekun thupha hong pia hen maw. Zomi sungah hi taleh, na innkuan sungah hi taleh, a kha siasia pen hi lo, a phunphun pen hi lo, ahi hang la nang om kei ngeingei lecin phawk cihtak a hong kiphawk ding dinmunin Topan na nuntakna hong manphasak hen maw. Tua lam manawh tek leng i nakpi cin ding dan. Daitaka Pasian thu mang hithiat. Kicawngia sese lo, Pasian in na cawngia ziahziah mah. Heh, lo mahmah ka ciang gengen, gen tun zong gen lai ning. Ka Instagram a lawmte khat, gamdai a kuamah nawngkaisak loh ding a gamlak a thungen a pai hing cin live khah ta zen. Mun khat a tu in a Lai Siangtho tawh thungen dan a min hua, a camera stand tawh Instagram live. Kuamah mu loh ding a gamdai a pai. Nak dai loh ding hi ven. Ka video kua tengin en ta ci vo en lutlut zel di. Like bang zam. Ahi hang Joseph a pen daitaka Pasian thu mang hithiat hi ve aw. A thumna dingin ah, a zo ding lam hi ta. A hangsan upna tawh man pia ngam, courageous, pau khiam ding si, ange. Courageous in costly faith maw. Joseph upna pen maw, aw, Pasian in ka mang a hong hopih in ah, sem mah ni ngei ci a upna tawh a gamtat ngam pen maw, man tawm lo ei ve. Hih za tangval mihoih khat pen, a khua sungah zong kimuang mahmah ding khat pen, mi kician khat pen, tuni dong a um nuam loten Romte galkap khat tawh a ta hi ci peuh a koko lai a, tua pen aman a liangko ah a ta vuan ei ve Mary pen. Mary maizum mindaina khempeuh a puakpih ei ve Joseph in. A u a nauten Kha Siangtho gaisak ci en i upte hang a u a nauten uppih lo ahih man Joseph in ko a nak thuah ding dan. A zi hangin simmawh tam a thuak ding dan Joseph in. Khat veivei, zakhial ka hia le, mangman khial ka hia le, a kicih nop hun bang a om tam cih nop huai. Maw le, Pasian in Joseph le Mary le Elizabeth bek theisak a, biakinn sungah siampi Simeon le Anna theisak a, Elizabeth le a pasal Johan-te pa bek theisak a, a dangin thei lo i ven. Kha Siangtho gaisak ahih lam. Sang zo lo ding uh i ven a innkuanpihten. Joseph in tua teng a puakpih ve, man tawm lo, galtaipih hi lai. Migilo hi lo, Joseph pen mi nunnem mahmah ahih hang, a zi hang le a zi sungah naungek pen hang a Egypt ah galtai lawmlawm e, sih ding lau a tai. Joseph Pasian in tavuan a piak pen man neu lo ahi aw. Nang zong Pasian in hong muan leh a man neu tavuan hong pia lo ding hi. Ahih hang a man neu lo ahih man manpha ding hi maw. Tua Haggai Institute pen na zang ei uh hia? America Haggai Institute pen leadership makai tawh kisai, makaih tawh kisai a siam nuamten Leadership Institute hi in ah, training a paipai uh ei ve Doctor Zem Pau pute khong. Kum sim phial ah Haggai Institute ah Hawaii Island ah hi. Singapore pan a mihau khat in ah tua tak ah ta inn lam in, ahih hang a a business pen pai thei lo ahih ciang a a inn zuak nuam. A inn zuak ciang theih ciang Haggai in ah, Doctor Haggai in va pai in, ken institute lam nuam ka ciang hong lei ding hing ci. Bangzah in maw ci uh leh, Dollar pek khat bek nei. A eng ka Pasian nung sawl hi, hih institute lei dingin ah ci. Khatten zong hih pa mi hai hia le cih bawl uh. Ang a zuakzuak uh le kuaman lei nuam lo, amau la Singapore a kik nuam ta uh ai cianga. Mailamah a dang teng kong piak ding cia, dollar pek khat tawh tua building a leikhia hi zen ei ve. Tun kum sima tua institute a mi training ding a pai ziazia in tua teng loh khin vek ta. Tua Haggai Institute leadership training nei pan bang gen hiam cih leh, sunmang lianpi man inla, Pasian hong kihel le bek tangtun ding, hong kihel kei ngeingei le lawhsam lian ding zah sunmang man lecin Pasian hong kihel ding hi ci e maw. Pasian in tavuan hong piak ciang i phut ngam ding, a haksa mahmah ding hon khat om ding hi. I zawh nadingin ah Joseph pen a faithful protector hi. Matthai a lian 2 a neu 13na ah Joseph in a zi le a ta Egypt a taipih hi. Hih pen ka point tawp nading hi. I zawh nadingin bang hanga hih teng koih laizang ka lem. Hih pa na thei ngei uh hia? Kua tawh kisun na sa uh? Kua e? Pasiam bekbek mawh tam khuasak lote, Lian Neu Khamul tawh zong kisun pen. Patin pu ka cih dek le tuni na kiat se. Pa Khual koi a mah le. Khamul neite. Wata ka na dom e. Okay. Hih Ethiopian Orthodox te hi in maw, hihte pen. Christian hi, Ethiopia, Africa gamah. Amau tuni dong thukham singkuang pen ko kep hi, a ci uh ei ve hihten. Hua thukham singkuang pen. Thukham singkuang pen maw, koi a mah kithei lo ei ve lamdang dan. Koi a mah le Lai Siangtho siamte nong dawng sin di vua. Thukham singkuang. Pasian bawm kici pen. Za a za tua taka om e a ci thei kua pam lo ei ve lamdang dan. Ayang hih Ethiopian pawlpi ten maw, Orthodox Christian Church ten ko kep hi ci un maw, a biakinn, amau kawhawmte hi na biakinn a cave tung khawngah biakinn lam un, tua a nuai pek a maw, van khat bel koih nei uh ei ve ten. In tua a kem a encik ding pastor pen kilaih zel un. A tua singkuang pen vaksa lua uh ei cianga, tua mun a pastor va sem khate, a tangpi a mit tawsa hong pai kik zel ci e. A selsim pen uh vak pha lua ei cianga ci in. Tu laitak pen online a, a man mah ding hiam, man lo ding hiam ci debate pen om ngeingai ei ve. Ayang amau kum 1000 val hiten ko kiang om hi ci a kem uh kinei uh bel hi khinta. A kum 1000 val a. Kumpite zong lut phal lo. Hih singkuang kem pastor tampi in bel um lo, tampi mah in um. Ang tua teng kong gen pen hihte upna man hi hong cih sawm hi lo hi ngei aw. Ka gen nop pen, Mary pen Thuciam Thak kipat bul lamah thukham singkuang tawh kibang hi kici ve Mary pen. Bang hanga kici a leh ngaihsun pak ni. Pasian thukham singkuang pen a kammal a kizat ciang Pasian ompihna in overshadow hi kici zel a. Tua thukham singkuang tungah Pasian hong pai, Pasian ompih zel. Tua kammal lian mah Mary a gai ding ciang Pasian overshadow, Pasian ompih kici. Maw, khatna. David thukham singkuang la dinga a pai a, kha 3 sung mual tungah va om ei ve maw le. Mary Elizabeth kiangah kha bangzah om? Kha 3 om maw? Maw le. Thukham singkuang a muh cianga David bangci om a leh? Dingtang gega hia leh? A nak Lai Siangtho a um lua hing ci a ip sawk hia leh? Lam maw le. Khamtunga om Elizabeth kiangah Mary hong tuna kua lam? A gil sungah naungek lam maw? Mawte. Thukham singkuangah bang om kici? Pasian Pasian bang om? Kammal, Mosi, suangpiak lakte om ei ve maw le. Zei, Mary gil sunga pen bang? Johan a lian 1, a kipat cilin thu om a, tua thu Pasian tawh om khawm a, tua thu Pasian hi a, tua thu mihing hong suak. Pasian kammal, Pasian thu, Mary gil sunga om. Tua hanga Lai Siangtho siam tampi in Mary pen tua hun laitakin thukham singkuang thak hi. Na ngai vua le tun. Tua mah banga thukham singkuang pen a puakna lamlam ah gal zo uh a Israel ten a ngah loh uh ciang gal le lua Ichabod a cih mah bang un ah Joseph in Pasian maipha a ngahna, Pasian in ama a vansatna pen Pasian i kiciamna thak ahi Jesu a pua Mary pen na kem kawikawi mah ahih man hi ci Lai Siangtho siam tampi takin. Ai hang maw, na lungkham kei un aw, ei tavuan zong om ei. Galatia lian 4 neu 19 simkhawm ni, khat, nih, thum. Taneute aw, note in Khrih pianzia bang na neih dong uh, naupai nupi in ta suah ding a gimpih bangin note ka hong lunggimpih ding hi. Galatia lian 4 neu 19. Ei pau ah pen deih khop lo ka hih man Mikang pau ah simkhawm ni khangno khempeuh. My dear children, for whom I am again in the pains of childbirth until Christ is formed in you. Sawltak Paul in maw, mi khat peuhpeuh hong pianthak ciang bang thu piang hiam cih leh, a sung uah Jesu naupai in pai uh hi ci hi ve. Kua ka gen nop bang a leh, Mary bek hi lo, nang zong Jesu upna tawh a sang na hih leh, thukham singkuang banga a vanglian na sungah teng ei ve. Ahi zongin ah, tutung lungdam bawl ah, nang tua na sungah Jesu pen Joseph in a hut a kep bangin na kem diam is the question. A dotna pen tua hi ve. Khangnote, na piangthak takpi uh hia khangnote, honestly? Jesu nei na kisa uh hia? Nei na kisak uh leh, nupi papite zong hi veve, nei na kisak uh leh, na sung ua om Jesu a limlim na pia nuam uh hia? Ahih kei leh a hoih lo vive tawh bangin na vak nuam uh maw? Naupai banga pai ci cianga Jesu pen mawhna vive thun nuam maw? Lungsim sia vive thun nuam maw? A hoih lo lamah na vive thun nuam maw? Ahih kei leh thu hoih, thupha, Pasian hoihna vive vaksuk nuam maw? Tua hi ve aw, tu tunga lungdam bawl a kong to nop. Pasian in na sung ua om Jesu a kem galhang ding ang sam hi ei, Cross Vision Church te. Joseph bangin lungduai le thuman thuah in ah, thuman tawh thuah lai in ah, daitakin Pasian muan tawh thuah lai in ah, tavuan langam in ah, tua i tavuan pen i sunga om Jesu kepbit ding ahi tavuan langam leng Topan mimal kim a maipha ngahsak ding hi. Tua ngah zo tek dingin Topan i vekin a thupha tutung lungdam bawl ah hong pia hen aw. Lungdam ei.